Korende Frida, ah, eyio negati yaye aria agakorekanire, naende tinkomanya ng'a ekenyoro kiaino abanyaroka mbare kware omanyete eh, ase ase eh, omogusii nigo kware konyora abwate chinyomba ao ao. Ntobwate enyomba enene, togatwara enyomba enyomba ya jikoni na esaiga. Abamura nabo bare korara saiga, korende abana chinyaroka barara jikoni. Bono omanyete abaibori nabarobwo mbabwate ase bare korara, tari rero ense yaonchokeranire. Abamura yaani rero okonyora ng'a omwana anywomete naende ba bamenyete enyomba eyemo na ng'ina na abaibori baye. Kera omonto abwate Ense enyomba yaye. yetwekire chinkoma tureka Frida ekero nkorora ebinto buna ebi buna omogaka, nigo nkoba ginkorora ng'a gingoichana. Korende Frida, kwaba okonyora ng'a abanyaroka mbare bagatamire botuko. Kabisa. Ah! Ng'ai bare konyora oboremu obo gwatamigwe botuko? By the way mbare kwoboa ng'a mbaumerane mbaumerane na omonto nchera. Ehe. Ehe, abanyaroka nabare baria ba kare nabaremu barenge by the way. Naende ne edirisha bagosokera, ekiagera omorango eh. Aye okagete omwana araire nyomba rakini taiyo.